Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ternyata ramé nyang tanggapi permasalahan keu tanggai 26. Ramé nyang tanggapi. Na nyang tanggapi peue tatuntut tanggai 26, sedangkan tanggai 26 hari nyang dilepaskan perang Belanda ngon Aceh. Ramé nyang tanggapi, pakon bangai keuh dum agam. Hai agam, ka nonton video lôn inoe nak kupeurunoe keuh. Hai apa-apa, keu peukara tanggai 26 pencabutan perang Aceh deungon Belanda, ha, nyan u Belanda tajak. Nyoe permasalahan di nanggroe Aceh hai paak. Kamoe bangai. Ha, nyoe nyang peureulée tatuntut cucoe Belanda. Cucoe Belanda nyang ka teurimong damé nyan keu awaknyan jinoe tatuntut hai paak bangai keuh lom. Pakon bangai keuh dum? Hah? Pakon bangai keuh dum? Bangai ka jeuet kaboh keudeh, bék lé kapeutimang bangai. Nyang meunyoe teulalu kapeutimang bangai keuh hai binatang, dijajah keuh. Nyan dijajah keuh dalam tieb 5 thon dijajah keuh sabe, pakon bangai keuh, pakon hana utak. Nyoe nyang peureulée tatuntut jinoe bak cucoe Belanda. Kareuna nyang mat Aceh jinoe nyang teurimong damé jinoe cucoe Belanda hai bangai. Ho ka tokoh-tokoh GAM nyang bangai, nyang idiot. Bék sagai-sagai kajak meungaku-meungaku droe keuh GAM, na kadeungoe? Nyan keupada awak-awak GAM, nyoe lôn peuingat. Bék sagai-sagai kajak meungaku-meungaku droe keuh GAM. GAM awak kah hana hebat, mantong hebat awak suaka politik. Beuh, GAM awak kah i gampông sagai. Seutakat meunyoe ka meu'en, meunyoe di wilayah, peue wilayah Pasé, peue wilayah Pidie, peue wilayah Banda Aceh, peue wilayah Takengon, seutakat awak kah GAM nyang ka dididik lé Malik Mahmud ka abéh jeuet keu peungkhianat. Jadi bék kajak meungaku-meungaku droe keuh GAM lé. GAM awak kah hana, peue GAM awak kah seutakat i gampông keuh mandum. Ka peugam-gam droe keuh. Meunyoe masa konflik Aceh, GAM nyan hana bahaya, mantong bahaya awak suaka politik. Suaka politik nyoe leubeh bahaya keutimbang GAM. Jadi nyang meungaku-meungaku droe keuh GAM ka jeuet geujak pap ma geujaju saboh-saboh. Meu'ah gata lôn peugah, kareuna didikan Malik Mahmud nyan GAM peungkhianat bandum. Kon GAM deungon kareuna Allah. Nyan kon GAM beutôi-beutôi nyang taat, nyang taat keu peujuangan Aceh kon. Tapi GAM, GAM para tokoh-tokoh peungkhianat nyang ka abéh jeuet keu bui dum. Nyang ka pajoh hareuta aneuk yatim piatu, hareuta aneuk syuhada. Nyan GAM didikan Malik Mahmud. Jadi hana suah jak bangga-banggakan droe keuh GAM inoe. Meunyoe konflik Aceh, nyoe lôn peugah bacut keu awak suaka politik. Wah, suaka politik nyan sigam pukoe mandum ureuëng hebat. Kon lagée awak GAM di gampông. Kacok GAM meu-100 droe, kacok awak suaka politik, han ditimbak awak GAM lé nyang 100 droe, dak 100 droe. Hah? Suaka politik ilée nyang ditimbak, kon sigam pukoe GAM-GAM nyan kon. Jadi bék jak klaim-klaim droe keuh GAM, inoe hana lé masa GAM. Nyan GAM didikan si Malik Mahmud, ka abéh jeuet keu bui banmandum. Meunan cit nyang peukong nyang han bijak nyang keu peukara tanggai 26, nyan neutanda laju nyan. Nyan beunih-beunih ban sirap dum nyan awak peukong kanot bu PA. Nyan beuneuteupeu syedara meutuwah. Tujuan Syekh Ki nyoe untuk tapeusaboh droe teuh untuk tagulingkan para tokoh-tokoh peungkhianat. Nyoe nyang tujuan nyang terutamakan. Kon beumakna geutanyoe tajak nyang tajak bila Syekh Ki untuk tayue maju gobnyan keu peumimpin, keu wali neugara kon. Nyang bék salah-salah. Ureuëng droeneuh seumiké bacut. Peumasalahan nyang ka beulalu, biarlah beulalu, bék lé taungkab. Dan peumasalahan Syekh Ki nyang ka lheueh peunah geucok poto ngon Irwandi Yusuf ataupun ngon Din Minimi ataupun ngon soe, ngon sipa-i soe nan Moeldoko, hana soe nan pih. Nyan hana suah tajak ungkab GAM, seudangkan Aceh ka lheueh tacok damai. Jadi wajar-wajar saja. Dan meunyoe hana neuteupeue peumasalahan, neuseungab mantong. Nyan bék gadôh neujak pojok meunoe, neujak pojok meudeh keu gob. Nyang geuajukan lé Syekh Ki jinoe nyan inoe nyang peureulée tanikot. Nyoe inoe nyang peureulée tapeureuet di Malik Mahmud. Bék tujuan kheun keu Malik Mahmud, kheun keu para tokoh-tokoh partai, tapi membicarakan tidak. Peue peugah haba bangai, hana masa lé peugah haba bangai. Ka saboh generasi keu ka ijajah. Kon keu lôn nyang lôn peugah nyoe, bék bangai. Think about it. Bék pap leumo lam uroe tarek sabe. Ka droe teuh hana tapeubuet seutidak jih. Ha, bék tapeulecehkan peurbuatan nyang dilakukan lé gob, kareuna tujuan inoe keubeursamaan keu bansa Aceh, hai bangai. Bangai ka jeuet kaboh keudeh, bék gadôh ka peugah haba bangai. Hah, barokon keuh meusaboh keuh hana soe meusu keuh lam pap ma keuh. Hah, meusidroe keuh hana soe meusu. Meunyoe hana punca dari lôn hana beuhe keuh meusidroe keuh awak kah. Kapeugah barang kapeue jeuet, barang kasoe keuh jeuet. Hah, jinoe ka muncul thon 2020. Akhé thon 2020 ka peugah-peugah droe geuh GAM. Meunyoe barokon toh na sidroe manusia nyang beurani meungungkapkan, ci peugah siat. Hah? Mandum-mandum inoe sesuatu dan segala apa hal yang terjadi inoe, yang terbangkit kembali Aceh nyoe dari lôn. Kon dari tokoh-tokoh lempap nyang mengaku-mengaku droe geuh GAM. Ka carông inoe awaknyan inoe ka beuhe karena dari lôn permulaan. Peugah barang kapeue keuh jeuet. Bèk kajak klaim-klaim droe keuh GAM, kajak peugah droe keuh GAM keudeh. Keudeh lam paya, lam paya keudeh kajak peugah droe keuh GAM. Nyoe bak lôn nyoe hana peue kapeugah keu peukara GAM nyan. Karena GAM nyan hana beulaku, hana meuturi, bèk lôn peugah internasional, nasional hana ituri. Óh Medan keuh hana ituri. Hah? Óh Medan keuh hana ituri nyan awak GAM-GAM nyang peue peugah-peugah droe keuh GAM. Nyoe keunyoe nyang peureulèe lôn peusampoe, nak carông bacut ureueng droeneuh. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum.